Hih puan pen Tawi Muang a ni sung in ah na a sep ciang a, a khak hi. Hoih na sa na boih. Ni sung, ni lungdam mahmah ei. Pasal hoih mahmah khat na tuak o cia. Hoih si e le, hoih ci na khedap tawh. Hih khedap kua leisak ahi mun? Hih khedap thak Pa Mun hong puak, no deih kem hong khak hinte hi liklek. Hih bua lo le a kilawm mahmah ding. Hei, bua lo le. Khedap buh thei ve aw. Hia lam pan hong pai phei aw ma nang zaih ning ei. Tawi Muang kilawm si e, princess puan tawh. Ni sung u deih kim na en vo, lungdam mahmah ing ei, ci o maw. Ya, Pa Mun tawh, Nunu tawh. Ya, Papa. Tengah Papa, Pa Mun in lukhu puak. Ci ni mah le.